Goblok lu! Goblok lu! Mat. Eh. Babe lu mana, Mat? Bang Jum. Babe. Ah. Babe nggak ada. Kemana, Mat? Lagi pergi. Kemana? Hah? Kemana perginya? Tahu, Bang. Udah lama banget udah. Begini nih, Mat. Ini buru-buru nih, Mat ya. Hah? Ini mau jual sepeda nih. Bang Sepeda? Jum. Iya. Mau jual Bang Jum? Iya. Masih bagus tuh, lihat tuh. Berapa, Bang Jum? Gocap, gocap. Hah? 50.000. 50.000? Heeh. Wah, bagus nih, Yong. Murah, lu. Lu tahu nggak harga barunya berapa nih? Berapa ya? 500.000. 500? Iya. Ini mau dijual? 50. 50? Heeh. Cepet deh. Kalau memang mau, cepet. Murah, Mat. Bilang Mamat. Yong, Yong. Yong, panggil Mak Yong. Gini. Lu aja dah. Lu cepet, mau nggak? Iya. Lu, Cepet, panggil Mak. galak banget, Mat. Dia kalau mau digituin kagak mau, Bang Jum. Males anaknya. Itu kan abang, Mat. Hah? Abang tak ada sih. Abang juga. Dulu, gua lagi di dapur, lagi mau nyuci. Kerjaan banyak. Ada apa sih? Ini nih, Pok, saya mau. Ini, Pok, saya mau jual sepeda nih, Pok. Sepeda. Iya, Sepeda siapa nih? teman saya. Oh. Begini, Pok, teman saya ini bapaknya masuk rumah sakit. Heeh. Dia mau berobat. Buat nembus obatnya nggak ada duit. Iya. Mau dijual murah nih, Pok. Aduh, mana ya? Bapaknya anak-anak lagi pergi ke luar negeri nih. Aduh, Jadi Pok. nggak ada duit. Waduh, sayang nih, Pok, kalau Mpok nggak beli, sayang, Pok. Iya, Mak. Bener. Bagus, Mak. Murah, Mak. Lihat. Barunya nih, Pok. Tahu nggak barunya berapa? Berapa ya? 500.000 nih, Pok. 500. Iya. Oh, Bannya juga ngeban ini mah nih, baru nih mana? Radial, Mat ya? Oh, bisa buat balap. bisa buat ngetril nih. Ya. Kenapa? Kalau 25 sih boleh juga deh nih, tapi diutang. Aduh, Pok. 50 udah murah, Pok. Bener. 50. Iya. Bayar, Mak. Udah, Mak, bayar. Ah, begini aja deh. Sama orang lagi. Saya sih demen juga sih ya. Hah? Bagus juga nih sepeda begini deh. Kalau memangnya percaya sama saya, kalau memangnya nggak kurang dari 50, boleh aja. Ah, Tapi duitnya habis asar ya. habis asar. Tapi pasti nih, Pok. Ya, Enggak, udah soalnya bilang saya pasti buru-buru sih. nih. Ya pasti deh, pokoknya asar kemari deh, ambil duitnya ya. Bener nih ya. Iya. Kalau bohong apa? Ya, iyalah, masa sih saya bohong kalau masih ada sepedanya ambil aja lagi. Begini, Pok. Tapi ngomong-ngomong saya curiga nih sepeda. Jangan-jangan ente boleh ngembat lagi nih. Goblok lu! Goblok lu! Lu bisa naik sepeda, naik sepeda! Buset. Ya, ini. Aduh. Wow. Sepatu apa kali, ha? Aduh. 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 Untung gua kalau orang lain nggak sanggup nih. Aduh. Aduh. Aduh, rokok habis lagi dah. Aduh. Wah, lagu apa lu ini? Lagu gaplek. Bahasa-bahasahan begini. Dari mana lo? Nyembur, Pak RT. Hujan. Hujan di mana? Gua di Bogor. Gua aja nggak hujan, nggak apa. Iya, di sini mah emang kagak hujan. Saya bukan kehujanan. Saya nyebur. Nggak usah jauh-jauh ngontrol segala ke RT-an lain. RT kita aja amankan dulu. Duh, gua kalau bukan RT. Duh. Ini, waduh, disiplin sedikit dong. Dijaga atas nama baik gua RT. Emang saya nyolong apa? Mana kita lagi kedinginan ngomel lagi. Bikin malu nih. Coba kalau ada orang liwat pagi-pagi begini diumumin nih. Pengen tahu liatin kalau gua ngepleter. Oh, emang kita sengaja. Jangan tiba ngomel doang. Tanya dari mulanya ngapa makanya saya nyebur. Kita tiba ngomong kuat kagak denger. Waduh. Pulang dong, jangan begini nih. Ya saya mau pulang, saya nungguin Pak RT dulu. Nanti saya kesalahan. Pakaian yang itu, pakai nanti. Yang baru dijahit tuh, belum selesai tapi ya. Ya, mangsaan sih pakai baju terbang. Jangan tawa. Bisa buat nurut ah. Aduh, ini Pak RT, Pak Amir lagi naik sepeda, katanya belum bisa. Saya mau kontrol, mau ke rumah Pak RT, kepapagan di jalanan. Lah daripada saya ketunduk sepeda, mendingan saya buang diri nyebur. Lihat ikan gede aja hilang. Wah, di kali, Di Punangka. Di sawah. Ikan apa leh? Grame. Udah pepes, Gabus, lele. Betok. Sepatu sampai penuh air, Pak RT. Ini kalau dipelayani ikan emas hidup nih. Bisa nelor di sini, Pak RT, sepatu. Nih, sepatu nih. Apa nih bilangin? Aduh. Ke sepatu lu ikut basah. Orang bareng-bareng nyebur masa ketinggalan. Kan nyeburnya kaki duluan kali. Jangan ngomong aja lah. Mana kita lagi kedinginan. Aduh, Nih. Ini nggak kering. Orang basah. Aduh. Hebat bener. Waduh, Ah, gila. Besok jangan pakai pakaian ini. Jadi saya pakai baju yang mana, Pak RT? Pakai mukena. Ya. Tapi kalau pakaian begini ini mana? Kan merek-merek harus jaga dong. Saya juga udah jaga, Pak RT. Habis bagaimana emangnya? Kalau Ini- yang namanya orang nyebur, kan bukan sengaja. Ini tangan mana sih? Nih, Li, gua lagi usahakan soal ansip nih bakalnya dapet senjata. Jangan yang bukan-bukan ngomong ah. Pagi-pagi hari ah. Buat nih, Senjata dari mana? udah begini akhirnya ya mau nggak mau gua gagalin ini, gua batalin ini. Lah kalau emang udah diimpor, saya bawa aja kemari. Soal bajuan ada kaitan sama senjata. Gua khawatir kalau senjata orang kerendam hancur akhirnya senjata. Ya kan belum tentu nyebur lagi. Ini kan nyebur sekali-kalinya ini. Ngeri sih lu, gua nggak khawatir lu. Bawa rokok berarti tuh, Pak. Bawa rokok tuh. Mari. Kapan saya minta, dia minta. Saya maksudnya dingin banget ngerokok atuh aja nih. Rokok, Ngilangin. rokok. Iya. Ada yang bagi lo. Bukan minta makanya juga. Hah, minta sama siapa lo? Sama Pak RT maksudnya kalau ada gitu, nggak ada ya nggak apa-apa. Tapi dibagi sama dia. Yang benar lo cari kawan. Gue nggak timpalin temen. Ya saya minta sama dia kan belum dibagi udah kata dapat kagak. Priwitan tuh up lumpur mulu lagi. Nggak bunyi akhirnya tuh priwitan. Ya kagak, orang lumpur mulu. Hah? Salinan. Gimana Pak RT? Salinan Sekarang salinannya? di rumah gua. Nah, iya sekarang gimana Nyok? Salin, saya udah dingin banget nih. Ngapa pakai entar-entar kalau banyak orang lewat sekarang aja? Apa ngajaknya sekarang? Ngajaknya sekarang. Ayo, pakai tuh bawa tuh. Aduh. Jalan. Pak RT aja duluan, saya nggak enak malu sama orang lewat Pak RT. Ngomong kata, oh si Hansip basah. Pak RT aja duluan dah. Gua duluan ya. Menyuruh. Ayo. Nanti kalau orang-orang tanya, apa itu maling nyebur? Maklum aja kata gitu orang lagi latihan gitu aja seorang Ayo. tanya.